Mwatamburwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumana na akapuku kesu ka Buumi bwa Namusefwu mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 2 kokuti mubuzo wabwa suno tulalanganya Cibalo 3 Buumi kuchikolo. Namusefwu wakazumana na kunka kuchikolo mbulimbwa akali kutonkhana mazuba vamayi vakali kumuyanda nkhambo wakali mwana unhwa kuambirwa alimwe ula apulemu kuzwa mu grade 1 wakalanduka kapawa kusangu na mukilasi hiyo yonse kuya kumbere kumiso vano wakali kuma bhora lya manza achipela cha katikati pesi kuzuza takali kuchikoha pe gwema akusovana tusovano jakali nchechitiyo chakwe mwiha kuchita kuchikolo echi chakapa kuti abe ampuwo kuchikolo chakwe bumwe buzuba no vakazwa kuchikolo Namusefwu abenzi nyina kapa yakung'anda vakavona vamalumi votatwe vakali kuhabwenda kumbere lyavo echi chakapayosha nkhambo chechindi nokwakali ruo rwa vantu vatenda moyo mbokunga kuchikolo nkhoka kachiri kuhahwi muchindechi ava vana vakati matako mperuviro kujokera nkho vakazwida nokuva vovo Namusefwu luno takajisipe behinyina vakamusiya Namusefwu nguzwi hakamumanina wakayeya chakali kunochitika aswangana ankharakata havarombwana ehi Namusefwu wakali yumyaviyo kuzumana na kwenda alimwe nchechindi nchakayeya mwami jirenganzuvo kuti alike ngwakali kukweha kumuhuna muchindechi nakaswangana avamalume ava votatwe vakamwaha akumubweha ncho vakali kuti jabenzi nyina chita wakahwira Namusefwu umwi ganyamuna makhuko mbuli kuti kwina nchakahi vakamwindira vamalumi ava mpona wazumana na kwenda kuya kung'anda nakakusika kung'anda takamba chakachitika munzira no vakali kuzwa kuchikolo abehi nyina wakagama vyo kusovana andi mupiruhe ahonto kuchindi no vakati jabenzi nyina muzezo avo wakapa wakunka kuchibhadhera cha holo munkhambo chakali munsi achikolo chavo obubuzwa vamahali vanji vakaunkide kukuhola mahepsi avana bwalombo buli busu bwacheerecha chikuwa no vakasika kuchibhadhera vakambira vahali kuti vakali kuti javatenda moyo pesi Namusefwu wakajayikwa gwakapa kusaka pati nkhakambo kako vamahali vakayeya kunyamuka kutegwa vakainde kung'anda yava vusiku kuvajuha mukulava kwaliso vamayiri wakapa umaluo lwakavapha kuthyompha akulira kapati avalo vakabweza lwendo kuya kung'anda ya munene pepema gwakapa kuthyompha mukaindika nini khambo munene vusiku wakalihirwe mumunzi akambo kavusi vulimi yakalunda kasuko nzirayo kwa munene vusiku khambo vantu vakali kuyenda kuyovona chakachitika akuliha munene nakatisore kujura mpulungwido yakushure wakanyandwa kuvona vantu vatungana mulongo kuha kwakwe gumbere kwakali vayivahi amutete kavanyansawo kakwenda alale Namusefwu wakaita munene ta wakahwira Namusefwu kumwi kazuza kunkha kwakali pauhi chinzi chachitika kuchikolo kwenu mbaba yavayivako wakazumana na munene hi wakagambwa mwana Namusefwu avauhi vakazwa anze kuti vatambule venzu ngavagambidwe vantu bonse vakaindirira kunyandwa no vakavona Namusefwu kaimwe anze vaivasiya mutete vakazuza kumunyamuna amisozi ya luyando kaikunkha vakamupandulida munene chakachitika kuti valijane mumunzi kwa chindi echi avovo vakalumbaleza kuvona kuti mwana wakali mumi arimwe kuina ntenda yakachitika kuli nguwe vakayoma vantu ava mpona vaambira vana kuti kwamba chinthu nchovavona kuti chachitika nchoveni alimwi vayi vakakurwa iha vamahali kuti vana kavakwapirira kutegwa vatakajaniki muntenda noiva yomwe chindi novaonkha kuchikolo vamaiti vakali kuyanda kuti vakalijane mukuthyomphokerwa kho vakalijani ndekwa chindecho luyando kuti Namusefwu lwakaindirira kuchikolo konse awalo wakazumana na kuvikira manu mulwiyo lwakwe mazuva akatonkhana musunkho wa grade 7 wakasika Namusefwu wakalemba kapotu alimwi wakatambulwa kuchikolo chipati cha pasimbi chitwa kuti njase kwalonkho akakwiya lwiyo lwakwe lwa sekondari mbuli chilengwa takali kujoka mushure pe kuchimo chakwe pesi jakasika chindi nakathyompya vahali vakwe po vatakayeyede omu mwakali mu grade 11 mumwezi wa ivwivwi iha nyikangu na masandu zuva lirazwa alimwi lirabira masiku alasika alimwi vulaja ayalo myaka ilasika akuinda
jindi jira jincha perembu bona bujincha jindi abwalo bukale bw'abantu mbo bujincha buzuba nozuba ya mga mambo atugore mponawa koti atuga kuswangane wiki ibola mu Cibalo 4 ndalumba